Yoo, Ablade abii, tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ nɔ. Owa wɔyei lɛ, amɛ amɛyimɔ shi nɛɛ. Amɛyadamɔ police station, he ni obonu lɛ mamɔ. Ejaakɛ eshɛ jɛmɛ pɛ, abaashwie obonu lɛ nɔ. Yɛ fɛɛ kɛlɛ baajo gblɛŋgbɛ. Ejaakɛ no ji joo ni ayeɔ ahaa sɛi ni ekɛfoɔ ehe, ni ekɛjuɔ hu. Enɛ hewɔ kɔkɔɛ sɛɛ ato sɛi ni aba, ni wɔkɛ nifeemɔ ni ji enyɔ nɔ atsa, ejaakɛ wɔtee leebi, wɔba lɛ mli ji enyɔ nɔ nɛ, ni Nuumo Asha agbo 30, ni aka amɛ kita ni amɛ hu amɛtsa lɛ kita. Ni yaa nɛɛ kɛ ejɔɔmɔ he ni sane ejɔɔmɔ fɛɛ, ebaatsɔ alata klɛŋklɛŋ. Ni agbɛnɛ ebaatɔ kɔjɛ aahu kɛbaje kpo yɛ Jɔɔshi. Kɛkɛ kɛ eŋa Jɔɔshi agbo lɛ hu egbe naa, ebote etsu mli. Wɔnyiɛmɔ ni baanyiɛ ŋmɛnɛ lɛ, nyiɛmɔ ni baatsɔ be ni wɔkɛbaashɛ shia. Ejaakɛ ni eyaa nɛɛ, kɛ ede aahu ni ena nɔ ko ebaakpa lɛ. Fɛɛ eto kadi ko ni etsɔɔ akɛ nɔ ni yɔɔ biɛ nɛɛ, nɔ ni yɔɔ biɛ, nɔ ni yɔɔ nɛɛ, bɔ ni sa ni afee nɛ, aloo jeee bɔ ni sa ni akafee nɛ. Nakai ji bɔ ni enyiɛmɔ yɔɔ. Wɔnyiɛmɔ bɛ akɛ tamɔ bɔ ni miyaa nɛɛ, ni miya tɛŋŋ. Dabi. Ebaanyɛ eni damɔ nɛɛ kɛ eshɛ biɛ, ebaasɛɛ eku esɛɛ, eyajɔɔ kɔ naa. Eko lɛ nakai ji bɔ ni eyɔɔ eha. Hewɔ ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, wɔyɛ lɛ. Amɛmaŋtsɛ ni aju edɛŋ ba. Wɔsa ni amɛnyiɛ. Ŋmɛnɛ obaanu lalai, oshe lalai, lalai ni ji wɔyɛ ni lai, wɔma amɛba. Camera baama amɛnɔ fioo koni nyɛkwɛ bɔ ni amɛhu. Amɛ fɛɛ amɛhere nɔ. Amɛba, wɔjɛ lɛ amɛba bɛ. Amɛba bɛ, wɔjɛ lɛ amɛba bɛ. Wɔna amɛ hu kɛjɛ. Ni akɛtsa be mɔ mɛi ba ko. Afi yeli nɛɛ. Improvement lɛ, very positive. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, Kojo We bii lɛ. Kojo We bii lɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ. Kojo We bii lɛ, amɛ amɛwɔ, amɛ amɛnyiɛ to esɛɛ akɛba. Wɔnii lɛ bɛ, Nii Ashiri Kwei Ajaku eba, eba, eba. Wɔjɛ Drɔkɔ naa, wɔgbe kusum lɛ naa, yɛ jɛmɛ. Eba, eba ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, Kojo We bii lɛ nyiɛ. Awula We bii lɛ nyiɛ sɛɛ. Awula We bii lɛ hu nyiɛ sɛɛ. Dani agbɛnɛ, agbo ekpaa we ni yɔɔ Jɔɔshi, amɛ hu amɛbaatsara nɔ ni akɛba. Kɛ shia enyɔ yɔɔ biɛ, bɛ shia enumɔ ni ji Sanshi, Bediako, Antie We, Ofosu We, ɛhɛɛ, kɛ agbɛnɛ Saki We. Ni amɛ hu amɛbaanyiɛ, amɛkɛ aflaŋaa baanyiɛ sɛɛ. Tamɔ bɔ ni wɔtee lɛ leebi ni ona bɔ ni amɛsaa amɛ ni amɛtswa akpaja. Ni amɛ Katamanso emamɔ amɛnɔ. Ni kɛ ona pɛ, ona shia nɛɛ mɔ ni ji, ona shia nɛɛ mɔ ni ji. Doni. Ni mikɛ bo yɔɔ nɛɛ wɔyɛ police station. Baakwɛ gbɔmɛi ni mamɔ shi. Baakwɛ gbɔmɛi ni damɔ shi yɛ biɛ nɛɛ. Ni inbox baa rotate camera fioo eha. Ni kɛ ekɛshɛ amɛnɔ pɛ obaana. Ni mikɛ bo yɔɔ nɛɛ alatamɛi eba. He ni amɛbaje sɛi gbɛ yɛ. He ni amɛbaje sɛi gbɛ yɛ. Amɛbawa jɛi ni amɛkpee lɛ kɛya maŋ mli. Ejaakɛ amɛhe bɛ sɛi faa yɛ kusum nifeemɔ mli. Amɛnɔ pɛ ji amɛbabaje sɛi gbɛ. Agbawa. Ni mikɛ bo yɔɔ nɛɛ, amɛba. Ni amɛdamɔ biɛ nɛɛ, ni amɛbahe lɛ oshe dɔ wɔ bɔ ni wɔto lɛ kɛtee nakai. Wɔ alatamɛi baanyiɛ hiɛ. Kɛkɛ agbɛnɛ, Jɔɔshi bii lɛ etsa nɔ kɛnyiɛ amɛsɛɛ. Kɛkɛ wɔkɛtee maŋ. Kɛkɛ wɔtsa nɔ kɛtee. Kɛkɛ nibii ni yɔɔ jɛi, wɔfee yɛ jɛi. Hewɔ wulɔmɛi ebadamɔ biɛ nɛɛ. Ni alatamɛi hu ji mɛi ni yɛ naa. Kɛ okwɛ sɛɛ, obaana akɛ background lɛ yɛ fɛo waa. Obonu lɛ hu yɛ jɛi, esa akɛ nuumo lɛ baashɛ biɛ. Kɛ nuumo lɛ shɛ biɛ pɛ, ma mi sɛɛ shi ni fioo. Bɔ ni wɔkwɛ, ejo lɛ, bɔ ni ebato pɛ. Efee kɛ kɔkɔ pɛ. Lɛ hu ni kɛ nakai hi, history biɛ nɛɛ. ko ni etsɔɔ nɔ ni ekpee shi. Hewɔ bɔ ni akɛ wɔyɛ biɛ moŋ wɔmiikase nii shi, wɔbɔ wɔhe kɔkɔ. Ni nɔ ni sa ni wɔfee, nɔ ni esaaa wɔjie yɛ wɔgbɛ. Hewɔ nɔ ko lɛ, eshɛ shi eta. Ni eshɛ biɛ pɛ, ebaato blɛkpɛ fioo. Kɛkɛ ewo eyi nɔ, etsɔɔ maŋ. Jɛmɛ ji he ni nifeemɔ fɛɛ baabla. Hewɔ wɔyɛ police station lɛ. He ni Alata mɛi kɛ lɛ baawa, ni abaajie lɛ baawa. Jɛmɛ ji he ni. Oshane, oshane. Akpla, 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 akpla. China yɛ tu yɛ masɛi. Eye jɔ, no, yɛ mɔ nɔ ko. Yɛ mɔ nɔ ko. Ena akɛ, inbox esha, mɛi abii ni babua shi. Kɛ okɔ nyɔ kɔ kɔ nɔ, kɛ mabɔ ni yɔɔ jɛmɛ no, ji ŋmɛnɛ jeee nɔ ko bi. Kɔ mba. Ni nɛɛ ba nɛɛ. Tɔ be ni kɛ bɔ ni eshɛ police station, eya na gbele gbaa lɛ. Etsɛ nɔ kɛtee. Ejaakɛ sane etsɔmɔ he komɛi. Ni eyatsɔmɔ jɛmɛ. Ewɔ eku esɛɛ ba wɔ kɛ. Eshɛ eku ɛ, ni nɔ ko yɛ jɛmɛ ba wa elo. Kɛ efa ku ɛ mɛi, mɛni akafee kusum ɛ fɛɛ amɛ hu amɛkɔ. Kɛ amɛna akɛ eba, ekɛ amɛ hu amɛtsa nɔ kɛtee. Ni wɔya nɛɛ wɔya maŋ mli. Shi kɛ akɛ wɔkpa eko ko ɛ, lɛ wɔbaatsɔ jɛmɛ. Ewɔ no hu mba jɛmɛ nɔ bianɛ. lalai. Ni amɛkɛwo lɛ okɛse, amɛkɛwo lɛ obɔ. Alata yɛ nɛ. Abaakpee, abaajie lɛ gbɛ, ni eba ni abaakpa lɛ gbɛ. Eba amɛkɛ lɛ fɛɛ yaba. Kɛse eshɛ maŋ mli pɛ, eba abaala. Ani ebaatsɔmɔ eni sa ni etsɔmɔ. Ebaaje kpo yɛ jɔɔ. Ni yɔɔ jɛmɛ. Alata Oshe Melelɔi. America sane, America sane, America sane. Asa, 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 wa. Onu eko. kɛ bo yɔɔ nɛɛ, wɔmiiba lolo. Wɔmiiba lolo kɛ okwɛ sɛɛ, Alata mɛi ni amɛjie sɛɛ gbɛ ni amɛnɔ sa ni amɛkpa lɛ gbɛ. Oji nɔ ni wɔna nɛɛ, ona wɔ wa wɔyɛ hu. Ni amɛyi mɔ shi. Mami, eji gbɛ, eji ma. Ma, eji, eji. Enɛ ni atsɛɔ lɛ pandemonium. Etsɔɔ akɛ crowd lɛ da tso. Crowd lɛ da tso ni noise lɛ ko lɛ. Haa ni onu nɔ ko. Haa ni onu nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Shi wɔyɛ gbɛ nɔ wɔya lolo. Wɔyɛ gbɛ nɔ wɔya lolo ni Alata mɛi hu amɛnyiɛ sɛɛ. Agbɛnɛ sɛɛ wɔbɔ ni bɔ ni eya ni eba nɛɛ, nakai kɛ bɔ akɛ Asafoatsɛ Naa Botsi lɛ ni yɔɔ nɔ bianɛ, papa lɛ hu eya Asafoatsɛ. Akɛni lɛ hu esɔmɔ sɛɛ ni ma, enɛ sa shi, enɛ yɔɔ maŋtsɛ, ejɛmɛ eye Asafoatsɛ ha mɔ jogbaŋŋ, wɔ ni eshɛ jɛmɛ, ewa edamɔ jɛmɛ. Wɔ ni eto nɔ bɛ akɛ play ma Asafoatsɛ, ni wa yɛ, eye no bɛ shia wu, shia wu. Ni ya jɛjɛ, atsu nɔ ko yɛ sɛɛ, ni amɛkɔ sɛɛ yɛ. Ni eshɛ jɛmɛ fɛɛ, ewa edamɔ jɛi, eye amɛ afi, ejɔɔ amɛ, eka amɛ kita, ni amɛ hu amɛkɛ ni amɛnifeemɔ ha amɛ. Ni amɛ hu amɛsha lɛ kita. Hewɔ nɛkɛ nyiɛmɔ nɛɛ, nɛkɛ ji bɔ ni ebaaya. Kaimɔ akɛ tsii enyɔ ni aye yɛ hiɛ. No ji nɔ ni akɛsha lɛ kita kɛji eshɛ oku shia lɛ ayi. Ashelege, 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 ashelege. Yes, we're online. Go on Facebook and YouTube, Baba. Asasira. Wɔsɛɛ, ashɛko biɛ nɔ baawie. Amɛshɛko biɛ nɔ baawie. Nyɛle nakai dɔŋŋ nɔ wɔyɔɔ yɛ biɛ. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, wɔnuumo ekpale esɛɛ, wɔ ŋmɛnɛ nyɛmɔ, jeee nyɛmɔ bibioo wɔbaanyiɛ. Kɛ etee aŋwɛ kɛ ekpale, kɛ etee aŋwɛ kɛ ekpale. Nakai nyɛmɔ sɔŋŋ wɔyɔɔ ŋmɛnɛ shi. Alatamɛi lɛ, amɛnyɛɛɛ, amɛdamɔ shi lolo ejaakɛ kɛ efa ko nɛɛ bɛ bo wo fa. Nakai nɔŋŋ wɔ Nii Tɛtɛ Otu kɛ maŋkralomɛi kɛ Bediako We bii, Kojo We bii, Saki We bii fɛɛ ni to sɛɛ ni kɛ Awula We bii, Ofosu We bii ni tee nɛɛ fɛɛ, amɛ hu amɛdamɔ shi. Ja efa, ni amɛ hu amɛbaafa. Wɔkɔ bakwɛ gbɛjegbɛ, gbɛ aje gbɛ atsi maŋ diɛŋtsɛ maŋ etsi. Ni nanemɛi ebɛ. Ni kɛ mikwɛ gɔŋ nɔ ko gbɔmɛi ni bua shi, ni kɛ mikwɛ sɛɛ gbɔmɛi ni bua shi, mina akɛ afi nɛɛ lɛ. jeee nɔ ko bi, wɔmɛ lɛ, wɔmɛ lɛ, kɛ wɔbote Alata mli, bɔ ni kita sha hu lɛ, wɔbaasha lɛ hu ma explain bɔ ni eyaa lɛ hu maje. Wɔ eba lolo, wɔyi lɛ be, ebaaba, ebaanina wɔ. Wɔkɛ wɔha nyɛ view fioo lɛ kɛ, wɔba explain nibii wɔtsɔɔ nyɛ hu. Nakai sɔŋŋ wɔbaaya lɛ kɛyashi be ni akɛ lɛ baawo etsu eko. Ŋmɛɛ bɔ kɛtswa mi, omɔ, ni bɔ kɛtswa mi. Okɛ ŋmɛɛ tswa mi. Oshara, Oshara baga wo ni eŋɔɔ. Eŋɔɔ. Namɔ ni gbɛ ŋmɛ, ewa tswa, obishi, obishi, obishi ni ma, baba na bai. Aya bana bai. Ejaakɛ amɛwɔ, okpa fue. Ewa tswa ma kɔ obishi. Wɔ kɛ wɔyaba. Ewa amɛkɔ akɛ wɔyɔɔ loo shara. Ɛhɛɛ, ewɔ. Ŋmɛnɛ kɛ na jɔshi yoo ko, ema loo ŋmɛ ma wo. Kɔ lɛ ŋkɛ yɛ loo shara, ne kɛ amɛ. Ni nɔ kɛ ba wo ni, enɔ ma kɔ nɔ ne kɛ ba fi. Ja kɛ fee shi ŋmɛ. Ekɛ fee shi ŋmɛ, ne kɛ gbe fla, loo kɛ fo mɔ ko kɛ tia, ne kɛ ato ko ya. Wɔha maŋbii fɛɛ afi oo afi. Ona akɛ shi, bo ɛ, Kpone kusum ɛ, Kpone kusum ni. Lɛɛlɛŋ kɛ otee history mli, obaana akɛ Kpone kusum ɛ, yɛ Ga kpokpaa nɛɛ fɛɛ nɔ, ona akɛ Kpone kusum ɛ ji kusum ko ni etsii waa, no lɛ, onyɛŋ ojie no yɛ jɛmɛ. Ni efeɔ mi akɛ shi lɛɛlɛŋ tamɔ esɛɛ, bɔ ni miwie ɛ, blema ko ɛ, wɔ youth ɛ, wɔdamɔ sɛɛ ni wɔkɔ, ni wɔna lɛ tamɔ afee aya ni, aloo aja wɔ. Shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ona akɛ shi lɛɛlɛŋ youth ɛ hiɛ gbele kɛwo kusum ɛ, ona akɛ shi lɛɛlɛŋ kusum ɛ shikamɔ etsake, kɛjɛ abele jaa, kɛ gbɛmlilaa, kɛ kplejoo, kɛ gbɛmligbelemɔ, kɛ jubio, kɛ kpokpleyeli, kɛ ŋɔɔ wala, kɛ ajie kpo, kɛ ŋmɛnɛ Sowaa nɛɛ, ni Ashikwa Ajaku ɛ diɛŋtsɛ eje kpo. Ona akɛ shi maŋ mli efee soko waa ni agbɛnɛ hu ɛ, ona akɛ shi nibii tsake kɛ okwɛ maŋ mli shikamɔ. Obaana akɛ shi yɛ gbɛjianɔtoo pii naa, maŋ kwɛ mama kpakpa ni ena ni afi yeli ɛ tamɔ bɔ ni yɔɔ. Eji jɔɔmɔ kɛha maŋ kɛ emli maŋbii. Wɔkɛ ayi afi ɛ nɛkɛ. Mɔ ni okɛ mɔ ko hiɛ naa, aloo mɔ ni okɛ mɔ ko yɛ bei ɛ, enɛɛmɛi fɛɛ sɛɛ fo. 'Cause akpla efɔ kɛ naagba ɛ fɛɛ akɛtee. Wɔmiiwo wɔ fɛɛ ŋaa akɛ shi, kɛjɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ kɛya, afi eko ni wɔbaabote biɛ, kɛ okɛ mɔ ko yɔɔ ɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni otee ni oha lɛ afi oo afi. Afi oo afi, ejaakɛ ekomefeemɔ, no mli ni hewalɛ yɔɔ. Wɔda maŋbii fɛɛ shi akɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe wo mli. Wɔ Kpojee eba nɔ live. No mba, no kɔ abawo mli. abawo mli koni nitsumɔ ni afee fɛo koni wɔkɛbu naa. Wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi, wɔmiida Kpone TV shi, akɛ nɔ ni yaa nɔ nɛɛ fɛɛ, Kpone TV ebɔ mɔdɛŋ ni kɛjɛ day one ni aje shishi, almost getting to 2 months lɛ, Kpone TV ehandle wɔ aahu kɛbata ŋmɛnɛ wɔshi ni wɔdamɔ nɛɛ mli. Nakai nɔŋŋ wɔ Kpone TV baaje shishi, ebaatsa enitsumɔ kpakpa ni etsuɔ kɛ wɔ Kpone maŋ fɛɛ, ebaatsa nɔ. Ni ona akɛ Kpone TV lɛ ji nɔ ko ni eha ni anu Kpone he waa kɛshɛ he ko. Ni lɛɛlɛŋ, wɔkɛɛ nibii baatsake, lɛɛlɛŋ nibii tsake, lɛɛlɛŋ ana wɔ through Kpone TV. Ni ona akɛ shi maji lɛ pii, ni nibii bɔ ni Kpone yɔɔ, amɛbɛ ko kɔ fɛ, Asafotu. Onyɛŋ okɛto Kpone we. Shi ŋmɛnɛ Asafotu kɛ Kwawu, Kwawu kɛ nibii lɛ, ebahe afiji lɛ fɛɛ ete. Wɔkpa mɔ fɛɛ mɔ fai ni ekɛ ehe awo mli, koni Kpone akɔ emama kpakpa ni eha. Tswa ni omanye jura bra. Chale, otsɛ duku lɛ kɛ. Tswa, tswa, onyɛ fɛɛ sɛɛ po. Onyɛ fɛɛ sɛɛ. La advance team, la advance team. Advance team, ɔsɛ na. Nasa gbɛ nɔ. Nakai ni, nakai ni, nakai ni. NDC guru sɛ no wɔ shi. Tswa tu ɛ. Tswa tu ɛ, tswa tu ɛ. Tswa tu ɛ, miimɛ bo ni otswa, tswa tu ɛ. Miimɛ bo ni otswa tu ɛ, tswa tu ɛ. Katamanso barima. Katamanso barima. Ejɛ mli, ejɛ mli, ejɛ mli. Ayi. Katamanso barima. Katamanso barima. Ewa yɛ sɛi kusum nifeemɔ lɛ. Ejaakɛ eshia ajɔ, ni ana sɛi terelɔ, ni lɛ diɛŋtsɛ bi ni ji Kpone fɛɛ, wɔyi amɛ Agbaafo Atsɛ shuɔnɔtalɔ. Enɛ hewɔ lɛ Agbaafo Atsɛ lɛ, ona akɛ naa ho nɛ, efɛɛ sɛi baashɛ, ebaa lɛ daa. Efɛɛ ni baashɛ, ebaa lɛ daa. Hewɔ kɛji etsɛ basɔmɔ lɛ, wɔba esɔmɔ. Ni amɛnu amɛshia ajɔ atere sɛi. Bɛ kɛ sɛi jɛ jɛmɛ, esa ni eto okadi ko yɛ jɛmɛ. Hewɔ ona akɛ eshɛ jɛmɛ. Wɔsheee bo gbeyei dɔŋŋ, bianɛ wɔsheee lɛ gbeyei dɔŋŋ. Wɔsheee lɛ gbeyei dɔŋŋ. Social media, they take interview. Okay, wɔya. Yoo, ablade abii. Wɔbashɛ Old Lorry Station. Old Lorry Station ni kɛ okwɛ, kɛjɛ abɛku kɛtee ejurɔ, kɛjɛ ŋshɔ gbɛ, kɛ bote ko yi gbɛ, jeee nɔ ko bibioo yakute. Kɛ wɔhiɛ nɔ, wɔkwɛ gbɔmɔ nɔ, ana akɛ adamɔ jɛmɛ ko ba. Ni amɛ Nuumo lɛ ni ana lɛ, ni ji Ashirikpa Ajako. Amɛ lɛ ni akwɛ lɛ, ni ana lɛ. Kɛ eba, tamɔ ni kɛ bo lɛ, ebaakpa. Be ni gba kɛya Alata, jɛmɛ ji he ni ebaatsɔ. Kɛ eshɛ jɛmɛ, ni ebaaŋa akpo. Bianɛ eshwɛ fioo ni wɔbaashɛ akpo ya kita kamɔ. Eshwɛ fioo ni wɔbaashɛ jɛmɛ. Eshwɛ fioo ni wɔbaashɛ jɛmɛ. Hewɔ, wɔmɛ lɛ, wɔmɛ lɛ. Bianɛ lɛ wɔbɛŋkɛ jɛi wɔta. Wɔbɛŋkɛ jɛi wɔta. Hewɔ, kɛ wɔshɛ jɛmɛ nɔ ko ni baaya nɛ wɔkɛbaaba nyɛ. Hunia, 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 hunia. Ya mo sakula hunia. Miiba, mani wɔsɛɛ ko kɛ amɛ abagba sane. Mani wɔsɛɛ ko kɛ amɛ abagba sane. Maba mitsɛ biɛ. Kɛ sɛɛ oje ŋɔɔ lɛ, bɛ amɛtsɛ mɔ. Kɛ sɛɛ wɔ lɛ, bɛ amɛtsɛ kwraa. Because adi drums lɛ ni aba. Eshɛko biɛ, eshɛko biɛ. Kɛ sɛɛ wɔ lɛ, bɛ sane amɛba. Sane hiɛ bi ashɔ amɛ. This one is Oh, chale, oduku, oduku, oduku mi wawa. Mi ni kɔ, bɔbɔ mi ni kɔ kpɔ mi. Oh, mi kɔ kpɔ mi, mi lɔ do. Nakai lɛ, nakai lɛ, nakai lɛ, nakai lɛ. Nakai lɛ, nakai lɛ, nakai lɛ. Waje biɛ lɛ, all right, all right, all right. Naa. Nyɛkɛ miiba nyɛ, ablade abi nyɛkɛ boss. Wɛ, amɛbako kwraa ya, Ishamɔ, Ishamɔ ŋwɛ naa, utsɔ, bianɛ wɔyɛ Abacha agbo naa. Drum lɛ, drum lɛ, kɛ ebaaba, agbo 10 fɛɛ ni baashaki. Alata ji enɛ ni etsɔɔ klɛŋklɛŋ. Shia ni kɛ kpeɔ ji Akpleze We. Kɛ amɛshɛ jɛi ni amɛka lɛ kita agbe naa pɛ, ebaaba Abacha agbo naa. Biɛ hu eye kusum ni efeɔ. Shia ni yɔɔ biɛ fɛɛ, amɛ hu amɛshaa lɛ kita tɔ bɔ ni kɛ, amɛkɛ amɛnibimɔ fɔɔ ehiɛ. Akɛ wɔsɛɛ afi be nɛɛ, nɔ ni amɛkɛɛ lɛ, efee amɛ. Bianɛ, obonu eba. eshwɛ. Enɛ wɔbaatsɔ lɛ kɛ wɔtsɔ pɛ, ebaana Jemawɛ kɛ Nii Num We, kɛkɛ Nadu wɔ ni yɔɔ jɛi hu, ebaabote jɛi hu. Kɛ agbɛnɛ, kɛ agbɛnɛ wɔye du kɛba Amane We, Tɛtɛ Naaku We, Ashamoa We, kɛ Nyama We. Fɛɛ nɔ ni baasɛɛ tsɔ jɛi. Kɛ tsɔmɔ fɔ jɛi amli, kɛ aje kwɛ Jamestown, kɛ Kɔbɔ, kɛba Kojo We, Ofosu We. Kɛkɛ ebote Awula We, eba Antie We, eba Saki We. No ji ebaakpa kpo 10 fɛɛ ni yɔɔ Kpoe We dani akɛ lɛ baawo tsu. Amrɔ tɔɔ nɛɛ, Tsawe wɔ hu yɛ he ni ebote nɛɛ. Ebaajɛ ni eyasra he ni esane ya fɛɛ baaya. Kɛkɛ obonu ni akɛba nɛɛ kɛ abɔ yi pɛ, ebaaba ni ebaabatso ojogbaŋŋ ni ji gblɛgbɛ. Ekɛ hewɔ wɔyei fɛɛ kɛ mɛi ni fata kusum nifeemɔ lɛ fai. Ŋmɛnɛ Kpoŋ, Hɔmɔwɔ afi yeli sɛɛ fire 2024. Enɔ bɛ, wɔsɛɛ afi lɛ, ŋmɛnɛ bɔ ni ebaafee eha. Wɔnyɛnyiɛ biɛ nɛɛ, ni nyɛnyiɛ flyer nɔ, nɔ mɔ wɔkase kpaa. Ejaakɛ kpaa ko baana tso wɔ jogbaŋŋ akɛ bɔ ni emli baafi. Tamɔ last year, shi ŋmɛnɛ ni mɛi fa, ebaafee fe nakai. Ebaafee fe nakai. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Kɛ chairman agba sane, chairman agba sane. Mɛni etɔ wɔ fɛɛ? Asɔ obonu. Wɔ ni baafi yɛ biɛ nɛɛ. Neto. Nakai, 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 chairman. Ekɛɛ ŋmɛnɛ baafi awuŋtso yɛ Kpoba nɛɛ. Ejaakɛ wɔna daa, shi ona akɛ tsakemɔ eba, change is good, change is good. Kɛ ofee nɔ ko awu de, kɔ, atsake oyi. Atsake oyi. Nakai, nakai, nakai. So, wɔyɛ kɔ. Wɔyɛ Alata, wɔyɛ Alata, wɔyɛ Alata ni asɔ obonu lɛ nɔ nɛɛ. Efee ni obi atablɔ tɔ nɛɛ, kɛ enu obonu lɛ pɛ, ebaajo foi eba Amatsɛ Agbonaa. Ni eba ni ebatso yɛ jɛmɛ. Efee ni Teshie We shia ko bɛ too. Agbleze, Atekpɔ, Ashamoa, fɛɛ shia ko bɛ too shia. Hewɔ lɛ enu obonu lɛ nɛɛ, ebaaba, ni ebajo gblɛgbɛ. Alata yei awu kɛjɛ shi yɛ. Amɛkɛ wo mli yɛ biɛ nɛɛ, jeee nɔ ko mli ko, efee mli soo nɛɛ ti. Ni ajo, hewɔ ni wɔtee baasha jo lɛ eha nyɛ. Wɔyɛ na be ni wɔjo gblɛgbɛ. Wɔyei fɛɛ, kɛ sɛɛ, kɛ maŋbii ejɔ shi kɛ Alata mɔ fɛɛ mɔ fata he. Ni wɔjo gblɛgbɛ. Hewɔ nyɛkwɛa wɔ, wɔjo gblɛgbɛ. shia mli, onukpa sɔŋŋ, onukpa sɔŋŋ, onukpa sɔŋŋ. Ayɛ mli. amrɔ ni odɔjiɔ. Ofite amrɔ ni odɔjiɔ. Bo jɛshi biɛ dani ebaaba. Tamɔ nɔ ko abi ni maya ni eba. Tamɔ nɔ ko abi. Kata wasu barima. Wɔmiikɔ ŋwɛi koni efee jɛ na nɔ ni yaa nɔ jogbaŋŋ nɔ, kɛ ona akɛ wɔtsu. Ee, bo, maŋɔ footage yɛ odɛŋ, bo. No, ŋmɛnɛ wɔkɔ ŋwɛi. Ŋmɛnɛ wɔkɔ ŋwɛi. Ŋmɛnɛ wɔkɔ ŋwɛi. Nyɛfainɛ nyɛhaa madamɔ nyɛhiɛ fioo, miikpa nyɛ fai. Miikpa nyɛ madamɔ nyɛhiɛ fioo. Wɔbaadamɔ nyɛhiɛ fioo. Chairman, miiba fioo. Miiba fioo. Charlie, Doris, Doris. Ba, ba, ba. Charlie, ba.